Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bol çikolata soslu ıslak kek tarif vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Kek harcımızı yapmaya başlayalım. 3 adet yumurta ve yarım su bardağı şeker. Beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, unumuzu eleyerek eklemeye başlıyoruz. İlk olarak 3 su bardağı un. Ben videoda hızlandırdım. Un ekledikten sonra daha yavaş karıştıralım. Üç su bardağı un ekledikten sonra harcınız bu şekilde hızlı akıyorsa yarım su bardağı veya 1 su bardağı daha un ekleyebilirsiniz. Ve daha sonra 2 paket kabartma tozunu da eleyerek ekleyelim. Bir yemek kaşığı da kakao ekleyip güzelce karıştıralım. Harcınız bu şekilde yavaş akıyorsa olmuştur. Yağlamış olduğumuz tepsimize kek harcımızı dökelim. ...175 derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırınınızın ayarına göre değişiklik göstereceği için kekinizin pişip pişmediğini kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Kürdanı kekinize batırdığınızda kuru çıkıyorsa kekiniz olmuştur. Fırından çıkardığımız kekimizi kare şeklinde keselim. Daha sonra sosumuzu yapmaya başlayalım. 2,5 su bardağı sütü uygun bir kaba dökelim. 1 yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı şeker ekleyip karıştıralım. Kürdan yardımıyla kekimizin üzerine delikler açalım. Daha sonra sosumuzu kekimizin üzerine dökelim.
ve üzerini istediğimiz gibi süsleyelim. Sosunu çektikten sonra kekimizi servis yapalım. Hiçbir yeri kuru kalmayan, yumuşacık, tam kıvamlı ıslak kekimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.